ARSAr torfóttu héndilla 35 zon foijjonto Mog bagi ókkol jahannamor mazé foóñsai diyé dé. Inor kessú hóbor loiyenar. Ar Bangladecor refugee camp or mazé Rohingyar ettefaki loiyenar, Rohingyar ziín dhaidhor ókkol asé, ziín Rohingyar neta ókkol asé, tarár duan bon ói zaiboi dé, inolla sinta báfana goré dé, endilla kessú hóbor loi. Ar hás gorí Arkanor bútore Mog bagi zodi Arkanore kobza goillé óile kin taráttu muckilati hálotor mazé zindigi guzara foribó dé, inor kessú hóbor loi onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, mugu bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 2024, 12 macor aijja óilde 26 tarík. Morador bái, kessú hás gorí enar Mondur uttore ze ekkán Boli Bazarottú Tumbur uzu zade héndilla ekkán Taraing buli hoóine ze ekkán Mog fara asé, Taraing ottá héçe ekká. Héçe uggúa bridge asé dé, héndilla bridgeor hañsat, bridgeor dháke gorí enar ekkán truck gari héndilla Mog bagir 35 zon foijjonto héndilla Mog ókkol, miyala fuain só, Mog só, héndilla hátiyar só bóri enar 7 lombor rekkuwa hoó dé, 7 lombor rekkuwa, mani enaror mazé zadde, gáñthi hénaror mazé zaibolla tará kucíc goré dé, héndilla kessú hóbor fai enar, héndilla ARSAr torfóttun sówa foijjonto team ókkol mili enar ARSAr fuain ókkol héndilla ítara mucók boiccí lenti, tará héndilla dekí ene hóbor fai baade héndilla sówa team e héndilla truck gari enanore beci zobordos gorí tará hamla ókkol goijjé dé héndilla dehá zar. Ar ítara sáte sáte ítara hamla goijjé dé héçe bútore 3ta 25 minitor mazé ítara hamla goijjé, ar kessú 15 minitot. Toi 3ta 25 minitor mazé hamla goijjé dé héçe bútore tokriban 500 baze foijjonto tará hamla ókkol gorát accíl buli hoiyé. Ítara ziín 35 zon foijjonto héndilla miyala fuain edde morot fuain accíl héçe bútore Mog bagi, ín ekzonó basi no fare buli hoiyé héndilla ARSAr torfóttun héndilla lekké dé héndilla dehá zar. Aró sáte sáte ítara hoitó sádde héndilla Mog bagir miyala fuain 10 zon foijjonto héndilla 35 zonor mazé 10 zon foijjonto miyala fuain, aró héndilla 25 zon foijjonto morot fuain buli hoiyé na Mog bagir hátiyar dé ze party ókkol buli hoiyé na héndilla ARSAr torfóttun hoiyé dé héndilla dehá zar. Morador bái, aró sáte sáte truck ena furaiye na ar ítara ze ekkán 7 lombor rekkuwa asé, enanor mazé loi zaibolla ítara truck gari furaiye na héndilla mal ókkol, sóro saman ókkol, hátiyar ókkol loi zadde héndilla ítara ARSAr torfóttun hamla gorí ene héndilla gonimotor mal ínore uddár goijjé buli hoiyé na, ar tará sóro saman beci faiyé buli hoiyé na héndilla ARSAr torfóttun elan goijjé dé héndilla dehá zar. Morador bái, hás gorí enar Arkanor bútore Mog bagi ókkolore, Mog bagiye zodi héndilla military council e mukabela gorí enar zodi military ye zodi Arkanore zodi Mog bagire gosá di zargói zodi hoó dé óile Mog bagittún Arkanor bútore zindigi goron beci muckil ói zaiboi. Lastor mazé tará zodi Arkanore kobza goríbo, kobza goijjé dé zaga hínor mazé tará tákon beci muckilatit fori zaiboi. Tará háibolla loibolla dó hára no fai, tará hétturor mazé duniyattú mani ki cúai cúai mori zaiboi dé héndilla yó dehá zar. Morador bái, aró sáte sáte héndilla Bangladecor mazé zibá gotá hailla meeting solle asé dinor mazé, fozor óite tokriban házinna 400, 500 baze man zibá meeting solle asé, Rohingyar ettefaki óibolla héndilla ARSA, RSO, RAF, Islami Mahaz, ítara beggún mili enar héndilla Rohingya ókkol beggún mili enar ettefak ói enar refugee camp or mazé héndilla ar kessú hátiyar dé party ókkol beggún ettefak ói enar héndilla Arkanor bútore zai ene kessú lorai goríbolla buli, mukabela goríbolla kessú tará kucíc goré dé héndilla zagar mazé Rohingyar ziín dhaidhor ókkol asé ar Rohingyar ziín neta ókkol, leader ókkol kualar dé asé Bárot decor mazé, tarár héndilla business ókkol, sodori ókkol, tarár duan ókkol bon ói zaiboi dé tolla, tarár foicá hori bon ói zaiboi dé nolla buli héne taráttu fet komori dóri giyói. Ar Rohingya zodi ziín sairgúa hátiyar dé ze party ókkol zodi tará zodi ettefak ói en zodi hoó dé óile, tarár sodori, tarár business ki ói zaiboi, Rohingyar neta ókkolor, añí Rohingyar ham gorí dé 15 bosóror, añí Rohingyar ham gorí dé 17 bosóror, añí Rohingyar ham gorí dé 18 bosóror, ar kessú kessú miyala fuain dé hoó, añára Rohingyar ham gorí dé aijjó hoó dé 10 bosór, 12 bosóror. Endilla kessú hotá hoó dé, ítara duan bon ói zaiboi dé nolla buli enar, tará hámaka Mog bagir tabbir mazé tákibo, ar hás gorí ene militaryr tabbir mazé tákibo, ar LLD zibá hókumot asé, ítarar tabbe gorí gorí goríbolla buli hoó enar, héndilla Rohingyar neta ókkole, aró matta refugee camp or mazé, ziín manúic ókkol, héndilla muúntu tiyai enar, zibá bodda mujlis óiye, mujlisor mazé muúntu tiyai enar ziín ulama ókkole hotá hoó dé asé, ítara honó elamdar no buli hoó ene héndilla tarár torfóttu inkari gorí enar, tarár hotá mana no zaibo, zodi tará zodi héndilla tarár hotá maniyóre zodi mumikká ham goré refugee camp or mazé, tará zimmadar bonibó, en hoiyénare hítarar torfóttun, Rohingya leader or torfóttun héndilla inkar goríyéne hotá hoódde héndilla dehá zar. Kiyólla Rohingya leader hoódde hín kissú kissú Mog bagir tabbe, ar kissú kissú military tabbe, ar kissú kissú NLG hókumot zibá asé ibár tabbe. Tará Rohingyar hás goríyéne sóiyi leader añárattún nái de hénnolla buli hoiyéne, aijja añárar ikká matedde ekzonó nái. Beggín añára zodi refugee camp or mazé héndilla demonstration gorí, yátoba honó uggwá mocuwara gorí, yátoba honó uggwá zodi fura koum beggún zodi ettefak óibolla sai, en zodi hoódde, tará añárare dúka dibolla ki goré, kucíc goré, ar tará zok de tará milaiyéne dibo, ze háte de ze party ókkol asé, tará zodi Rohingya leader, sóiyi leader óiye dóile, tará zok de hoói buli ene zodi milai dibo, ennan zok de. Ítara aró ki gorá cúru dóre, mane ki héndilla ulda zulum ókkol gorá cúru dóre. Morodor báiyain, aró sáte sáte héndilla gotá hailla zibá héndilla kissú Islami masor babote héndilla kissú boyan diyé de asé, ar héndilla RFA r babote kissú boyan diyé de asé, ar héndilla ARSA r báiyaindóre kissú boyan diyé de asé, héndilla ARSA ró kissú boyan diyé de uggwá zibá Hafez Rahmatullah buli hoó. Ibá yó de héndilla 5 minit 6 minit foijjonto héndilla ARSA r babote kissú boyan diyé de héçe bútore ARSA zindabad, Abu Ammar zindabad, héndilla hoiyéne kissú boyan diyé de héçe bútore héndilla ARSA r kissú fuain ókkol íbare mane ki héndilla dóri anar mane ki sáza dibolla héndilla kucíc goré de héndilla dehá zar. Gotá hailla mitin fura bade héndilla zibá Hafez Rahmatullah buli hoó, ibár góror mazé zibá Harun buli hoó, ARSA r commander óile ók, ba yátoba ARSA óile ók, híbaye héndilla zaiyénar Hafez Rahmatullar góror mazé zaiyéne Hafez Rahmatullar tuar hoódde héndilla yó fúna zar. Aró sáte sáte ibá górottu córi ana táikke de hísabe dóri no fare buli hoódde héndilla yó dehá zar. Hás gorí anar onora zodi ettefaki ór hén zodi hoódde óre, onora mitin furai no tore, dinor mazé mitin furaiyé raitta dóri ana zodi héndilla ARSA r báiyainde zodi zaiyéna zodi Hafez Rahmatullaré dóribolla kucíc goré hén zodi hoódde óre, ícar uore onorattú fáisala nan gorí diya óibo. Zin ARSA r leader ókkol asó onora hás gorí na mastor Ayub mitin or mazé girá de añára onora dekkí. Toi hás gorí na onorattú fáisala nan gorí diya óibo. Zibá Hafez Rahmatullaré dóri anar héndilla Harun, Mucá Harun hoódde íbaye héndilla mane ki dóri ani anar zulum goríbolla kucíc goré de héndilla onora zodi faredde óile íbare dóri anar sóiyi mane ki bisar goríba buli añára ki gorí acá gorí. Morodor báiyain, aró sáte sáte héndilla ze ekkán Laldhir far, Laldhir buli hoiyéne far asé buli hoiyéne ze ekkán Teknafor elakar mazé ekkán Laldhir far asé. Hennánor mazé yó héndilla gotá hailla tokoriban kissú ARSA r báiyainde héndilla but loiyénar ek zagattú ar ek zagat zaiyéne héndilla Mog bagi ókkolore yó sai saiyéne hamla goré de héndilla yó dehá zar. Hás gorí anar Mog bagi ókkolore ehón dhoilla bodhoilla torika loiyénar Rohingya háte de ze party ókkol, inte ARSA yó marer, ARSA yó marer, aró oinno oinno party ókkol goli anar zetomma mara cúru goijjé. Ehón hás gorí Monnu Daily News hoódde ibát mazé héndilla ARSA r babote héndilla zin am public ókkol asé héndilla ARSA ókkole public ókkolore zaiyénar héndilla hátiyar solar, ar zodi zetará hotá no fure tarare héndilla zulum gorer buli hoinar, Rohingyare Rohingya zulum gorer buli, háte de ze party ókkole zulum gorer buli hoinar héndilla Mondu Daily News hoódde híba malike dehá zar. Hakikote saile ARSA ye hono hon zin goronor bútore maa boin ókkol asé, tará ki no gore, zulum gore, zulum no gore, tará loi dol dóno. Kintu Mog bagi loi na ARSA ye de mukabela goijjé hoódde héndilla yó dehá zar. Morodor báiyain, hás gorí anar Bormar bútore zin mamala ókkol zin soledde asé already ehón. Hás gorí Mog bagiye Ngakeka ngare kobza goijjé, Busidong kobza goijjé, Rasidong kobza goijjé, tar baade Poggu town hoódde hénna kobza goijjé, hénne hín town hoódde hín kobza gorer, héndilla dhoilla bodhoilla town ókkol ítara zetomma kobza gorí félaiye, hás gorí Cinar torfóttun ehón Arkanor bútore zin héndilla business ókkol asé, ín ki gorí félaiye, tará héndilla bon gorí féler. Hás gorí na Arkanor bútore zin business asé, ín bon gorí féler, ar Arkanor bútore héndilla háiddo golibolla héndilla moka no der, ar háiddo yó bon gorí féler de héndilla yó dehá zar. Hás gorí Indiattún hondilla háiddo golai faribó, India ekkán dece ki háiddo de naki Arkan ki solibo né? Te hás gorí na ehón Mog bagiye Bangladecor kultún háiddo zetomma bon ói giyói, ar Bormar kultún héndilla ekka mazé bai aidde háiddo. Yar baade Mondu townor mazé háiddo golai no fare de hénna buli hoinar Mog bagittú ehón ziyada tákon nan ar Mog bagittú hána lana loine ehón muckilatot fori zargói buli hoinar héndilla dhoilla bodhoilla bahana diyanar héndilla Rohingyar uore tuli dibolla tará héndilla kucíc gorer de héndilla yó dehá zar. Ar héndilla focimor dec zin European dec ókkol asé, Amerikaye focimor decore estemal gorer de, héçe kissú technology fakai gorí anar Rohingyar mamala hól goríbolla, ar zin Bangladec asé, Bangladecór dé fúañti sáñt diyanar, miting goríyanar, Rohingyar hátiyar dé zodi parti ókkolóre endilla sáñt diyanar Bangladece, ar Rohingyar hána, hánar babote endilla háiddor babote bon gorí félai de, iínor babote sáñt diyanar héndilla, Arkanor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, iínore sáza dibolla buli hoinar héndilla, Bangladecór torfóttun kucíc gorér buli hoinar héndilla, zibá Mondu Daily News asé, ibár mazé lekké de héndilla yó dahá zar. Aró Mog bagi dhoilla bodhoilla héndilla news ókkol asé, héndilla channel asé, héndilla hono haman dhoilla bodhoilla channel ókkol asé, iínor mazé dhoilla bodhoilla kaháni ókkol lekér. Kiyólla buli hoilé, hás gorí enar Rohingya ziín zetómma beggún ettefak ói zaibólla rasta kucíc gorédde dehér, Mog bagittú ehón ki óigoi, fet kori dóri goi. No, Cinattú zodi hono ekkán zodi háiddo gorí no fare, Cina loi ze business bondo en zodi hoódde óile, Arkanor bútore Bangladecór torfóttun zodi bondo en zodi hoódde óile, ar zodi Rohingya zodi ze baáror decór mazé asé, Bangladecór mazé hátiyar dé zodi parti héndilla sairgóma zodi parti ókkol asé, parti iín zodi beggún ettefak ói zargói en zodi hoódde óile, Arkanor mazé taráttu ziañta tákonan beci dhoror hóf ói giyói de, hénna nolla buli hoinar taráttu military council e zendilla no dhorar, héndilla Rohingya koumor uore héndilla dhor ai giyói de, hénna nolla buli hoinar ítara dhoilla bodhoilla fus ókkol, dhoilla bodhoilla notice ókkol fura duniyare bisai enar, héndilla hono haman Twitter or mazé, Instagram or mazé, Facebook or mazé, YouTube or mazé tuli enar fura duniyare elan gorí dahá de héndilla dahá zar. Hás gorí ehón ítarattún ziín kobza gorí félai de asé zaga híinor mazé, iínor mazé cúndor gorí tákonnan muckil beci ói giyói, ar muúmikká zodde kobza goríbo, ítarattú ze ekkán himmot asé, himmot ennan asté asté Mog bagir torfóttu hári zargói de héndilla yó dahá zar. Ar kissú kissú ódde Rohingya ziín tabbe ókkol asé, refugee camp ottún añára nam dóri no hoi, tará ódde aijjó foijjonto Mog bagir loi ene sáñt diyanar, aijjó foijjonto Mog bagire refugee camp ottún manúic dibálla, ar military council ore héndilla aikkafor mazé military council ottú tiañ háinar refugee camp ottú tiañ hábai ene héndilla manúic ókkol dibálla buli hoinar, aijjó Mog military council ore manúic dibálla buli kucíc gorédde héndilla yó dahá zar, Mog bagir loi ene aijjó mane ki sáf bák rakédde héndilla yó dahá zar. Beradar bái, hás gorí enar ziín Arkanor bútore maa boin asé, ítara zodi basaitó mone hoilé, ar zodi héndilla añárar hókkan zodi añára wafes faitó mone hoilé, Arkan añárar zodi óito mone hoilé, zodi hoódde óile, añára ki gorí no faijjum, añára ehón ziín ducmoni asé añárattún, ziín mane ki ezzon loi ezzon mane házoti asé, iínore añára ki gorí felaiyum, bon gorí felaiyum, añára beggún ettefak ói zaibólla, héndilla ki gorí, kucíc gorí. Beradar bái, aijja añár hóbor óilde eddur, onora faradde óile video beci beci gorí share goró, ar ze bái inde subscribe no goró faradde óile uggwá lage uggwá subscribe gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.